na 83. urodziny papieża Jana Pawła II i 25-lecie jego pontyfikatu. Miejmy w sercach miłość, podziw i wdzięczność dla niego. Słowa i muzyka Kazimierz Bojdo. Na 83. Twe urodziny chcemy Tobie złożyć modłów i pracy dar i leczyć ojczystego życia wszystkie dziedziny. Wzniecać w nich Bogu i ludziom służebny żar. Wzniecać w nich Bogu i ludziom służebny żar. Umacniaj, Ojcze, w nas te zadania. Nauką swą wspomóż nasze starania, by Polska była dla świata wzorem, służby Bogu ludziom z honorem. Umacniaj, Ojcze, w nas te zadania, nauką swą wspomóż nasze starania, by Polska była dla świata wzorem, służby Bogu ludziom z honorem. Żyj nam, drogi Janie Pawle, przez długie lata. Prowadź Kościół, Ojczyznę, świat do niebios bram. Ty wciąż troską pragniesz szczęścia siostry i brata. Tu na ziemi i w wieczności w niebiosach tam. Tu na ziemi i w wieczności w niebiosach tam. Niechaj zawsze Twój przykład świat zmienia, naprawia, chroni od niewolenia, od nienawiści, wojen, przemocy. Módlmy się o to w dzień i w nocy. Niechaj zawsze Twój przykład świat zmienia, naprawia, chroni od niewolenia, od nienawiści, wojen, przemocy. Módlmy się o to w dzień i w nocy. Ratuj Polskę, Ojcze Święty, tak nią przejęty, aby wzmocnić wiarę, miłość i pokój w nas. Boś Ty dar Bożej opatrzności niepojęty i piękny wzór moralności w ten trudny czas. I piękny wzór moralności ten trudny czas. Serce swe trud Bogu ludziom dajesz, na zło brud grzechowy nie przystajesz. Chcesz ludzi z narodów zdjąć katusze,
Twój wzór budzi, leczy ich duszę. Serce swe trud Bogu ludziom dajesz. Na zło brud grzechowy nie przystajesz. Chcesz z ludzi, z narodu zjąć katusze. Twój wzór budzi, leczy ich duszę. Nikt tak jak Ty już nie kocha naszej ojczyzny i jej dziejów, co ją wieki kształtowały. Oraz wielkich i mężnych przodków cnót spuścizny. Wraz z jej drogą ceną, co je kosztowały. Wraz z jej drogą ceną, co je kosztowały. Niech twa wiara, patriotyzmę swą pomogą Polsce odnieść zwycięstwo, by obronić wiarę, życie, godność, prawdę, ład, sprawiedliwość, wolność. Chcemy być Cię już więcej nie smucić. Do źródeł wiary, kultury wrócić. Niech ich dziś będą nam filarami. Niech Jezus z Marią będą z nami. Przez wspaniałość tej naszej polskiej kultury przetrwaliśmy swe najtragiczniejsze dzieje. Gdy nas skazywano na śmierć, lęk i tortury, wiara, miłość, męstwo niosły nam nadzieję. Wiara, miłość, męstwo niosły nam nadzieję. Ty to wciąż powtarzasz, Ojcze Święty, że mocą kultury nieugięty naród przetrwał niewolę kajdany, co mu zgotowały tyrany. Więc ją trzeba strzec, kochać, rozwijać i bezbożnością jej nie zabijać, bo to są narodu fundamenty. Tego i Ty pragniesz, Ojcze Święty. Ty hołd, cześć składasz żołnierzom i oficerom, cudu nad Wisłą i innym też walczącym, oraz wszystkim patriotom i bohaterom. Boga honor, Polskę w sercach swych mającym. Boga honor, Polskę w sercach swych mającym. Bierzmy i my dziś wzór z tych rodaków,
wielkich sercem i duchem Polaków, abyśmy ich ofiarnie plamili w jedności Bogu posterzyli, nie wchodząc nigdy ze złem w układy, strzegli się kłamstwa, hańby i zdrady, abyśmy uczciwie, godnie żyli i szczęściem Polski się cieszyli. Na zdrowych korzeniach wiary i moralności nasza ojczyzna odrodzić wciąż się może i powrócić do swojej dawnej mocy świeczności. Wraz z papieżem prosimy Cię o to, Boże. Wraz z papieżem prosimy Cię o to, Boże. Daj mu i nam dużo zdrowia, siły, by ci nasz żar modłów cnót był miły. Ocal nam, Boże, Polskę od zguby i ukróć jej wrogów rachuby. Stwórz w ojczyźnie nowych ludzi plemię i błogosław z nieba ludzką ziemię. Mocno krwią bohaterów wzruszoną, niech kwitnie Twej chwały koroną.